Maya deng Pak Dahlan. Kamong berpikir bahwa dalam artinya bahwa sebetulnya dong mo bilang dong juga merasa beban. Dalam arti beban bahwa jang sampe nanti kamong bapikir, bagini sudah mulai harus musti dong mo cari dong pung kelebihan. Tapi itu hal yang wajar. Bahwa karena pengurusan ini dong pung pengurusan barang ini kalo tanpa dong dua yang taru kapala deng akang, yang jelas akang nihil samuanya. Kalo misalnya terjadi pembayaran ujung nihil, sehingga akan terjadi barang taru orang yang mau toser barang ini, to? Kan bagitu. Jadi, tadi malam beta deng Pa Bos baku dapa terkait deng persoalan yang ada, jadi katong pung, apa, mufakat yang bilang harus baku dapa, minta maaf. Jadi satu-satunya jalan harus baku dapa supaya katong cari dia pung jalan tengahnya. Jadi, bos punya bahasa ke saya bahwa katong punya pertemuan ini di luar daripada ikram. Itu di luar. Di luar sepengetahuan ikram. Bos juga seng mau dia punya pembawaan deng Pa Dahlan, deng Pa Mali yang kamarin-kamarin akrab di Wailoopa sana terjadi ulang dari sini. Iya. Dia apa, rusak di sini hanya karena persoalan-persoalan yang ada di sini. Itu yang tadi itu dia. Bahkan Pa Ito juga merasa kecewa, dia merasa dia mungkin terlalu emosi atau bagaimana sehingga barangkali mungkin dia pung lafaz yang dia kasi kaluar kemarin-kemarin mungkin ada yang berlebihan, dia minta maaf. Seperti itu. Kemudian terkait deng kayu yang jumlahnya mungkin sekitar 1.000 lebih ya. Ya, saya juga tidak tahu dia punya, saya hanya tahu 1.000 lebih, tapi tidak tahu lebihnya berapa. Iya. Sekitar itu. Jadi, ini kayunya kan masih ada di pihak pengurus ini. Mungkin sebagian ke panjar, ya. Ada sama saya. Oh, masih ada? Iya. Mungkin ada sebagian yang sudah panjar, tapi masih sisanya masih ada. Nah, kemudian dengan mungkin, apa, komitmen antara Pa Mael dong, Pa Dahlan deng Pa Manajer itu yang hari ini tong mo baceritakan. Itu yang tong mo baceritakan. Kalo memangnya bos bilang, kalo Pa Manajer bilang kalo hanya sebatas yang kayu yang tergabung dalam itu saja, itu tong mudah untuk tong bisa atur, itu dia bisa atur. Tapi kalo memang melebihi itu, maka dia seng bisa bilang. Itu jujur. Kan bagaimana, Bos? Ketua, Bos, iya, bisa cerita saja. Iya, itu tadi yang saya bilang. Jadi dia bilang tinggal hanya pemikiran dari kamong kelompok saja. Intinya begini, kan persoalan ini kan, kalo beta mo lia juga, pihak perusahaan dalam hal ini kan Pak Har kan, beta anggap bahwa seng ada masalah untuk torang. Kan dari awal kan tong suruh ketemu. Terus kemudian bicara cerita tentang kelompok ini jua kan bukan berarti perusahaan datang di sini baru katong mo atur ini kelompok, tarada. Sudah dari awal-awal. Sudah dari sana, sudah. Dari sana memang. Di situ yang beta sangat sesalkan di situ. Kalo mo bilang pembuka jalan bagi perusahaan ka sini kan katong ini. Ya, katong ini yang buka jalan. Mungkin Pa Dani lebih tahu. Awalnya dari situ. Terus yang di sini yang beta sesalkan juga, ketika dia jalan, jalan sampe kayu su terjual, nah, baru Ikram bikin surat menyusul. Dia tar mau akui tong pung kelompok. Kalo dia akui jua, dia rugi baca surat itu. Kemudian karena kelompok juga sudah termasuk di dalam kesepakatan. Yang torang tau ini kemarin kan Anugerah Alam Abadi. Di sini setelah beroperasi, muncul lagi satu perusahaan. Karena yang katong tau kasi berhadapan dengan masyarakat ini kan Pak Har. Ini awalnya. Kasi berhadapan dengan masyarakat, kapala desa sendiri juga hisap sua itu kan dia pung bahasa bilang gimana? Kalo Pa Haryono itu dia pembeli besi tua, bukan manajer. Jadi dia seng mau rapat, seng mau datang rapat sama skali. Tapi tong paksakan dua kapala dusun yang hadir malam itu. Nah, nanti setelah jalan, dong su bikin kesepakatan ini kemarin kan, kitong pung kelompok kan dia BPD suruh bikin penolakan. Nah, itong cerita dari awal sih, bikin penolakan. Dari situ kan dia lewat dan di muka rumah beta tanya dia, "Pak Kades, kanapa kong bikin penolakan ulang, sedangkan kemarin kan Pak Kades sendiri yang suruh kasi bajalang sudah, nanti baru lepas lebaran katong bikin rapat." Tarada, kasi bajalang sudah, kong katong kasi maso. Seng. Nanti lepas lebaran, tong biking rapat umum baru sama-sama deng umum pung sudah. Di sini. Jadi kan kemarin beta jaga bilang, seng usah tong cerita dari awal, sedangkan barang ini su dari akhir ini. Iya. Yang katong pung maksud dan tujuan kemarin, Ikram kan dia seng akui tong pung kelompok ini. Sehingga pada rapat terakhir mau penyerahan alat kan beta bilang di forum itu, mangkali pa pejabat su ada kapa. Assalamualaikum. Beta pung bahasa kan bagini, Ikram. Kalo Ikram seng akui tong pung kelompok coklat, jang maso di tong pung lokasi, jang ambil kayu di tong pung lokasi. Samua badiam, ketua BPD tarada cerita, dia tarada cerita. Nah, kemarin kan tong percaya saja yang katong pung hasil pertemuan dengan Pak Hardi, Pak Haji Upi punya, Pak Maman juga tau. Sehingga waktu itu kan, waktu setelah Ikram bikin surat, tong ketemu Pak Maman, panggil kamari lah, tong baku dapa, tong bacarita. Jang dia barmaeng bagitu, karna barang ini tong pung tanaman su rusak, kayu ini su ambil itu. Habis itu Pak Maman panggil, cuma dia datang, cuma dia bilang Pak Maman dia tarada waktu. Gitu. Jadi, artinya dalam hal ini kan dia seng mau tau sama skali lah. Mungkin dia kekuatannya dari mana? Nah, dari sini jadi, torang ini kan yang jelas tong rasa su tidak dihargai, mungkin dia pung latar belakang apa ka, apa ka. Sampe tong pung tanaman rusak, kayu dia su ambil begitu, malah dia bikin tambah surat lagi. Sedangkan tong pung ini kebun, bukan mo tanam kasi tanda soklat saja la bilang ini dong pung soklat tarada. Lain. Terus kalo tong mo lia juga, kemarin kan tong su kayu-kayu yang katong pung dalam kebun deng seputaran kebun itu kan, waktu PJ sendiri nae kong kasi batas 100 meter dari pohon soklat itu, kayu-kayu itu katong merek semua, KLP, KLP, maksudnya nanti di logbook sini kan katong bisa cek. Tapi karna kayu ini tremeng di utang, dong pung cara tremengnya nanti dekat magrib baru tremeng. Katong seng bisa bertahan di sana. Tong kaluar. Nah, dari sini tong pung kayu ini kan ilang banya di situ. Tong mo tau dari mana? Terus kalo tong mo bikin perbandingan juga, katong dari sekian orang, 18 orang, awalnya kan 20 orang lebih, tapi karna dorang tau juga bahwa dong pung kabong ini kabong asal-asal saja, dong seng bisa batahang deng katong, katong tanaman rusak ini. Dong kaluar. Beta kan sampe bilang di dorang, termasuk Ludin dengan Rusli itu kan beta bilang, barang ini terakhir, kalo memang Ikram ini tetap bertahan, yang jelasnya kan pasti akan turun pemeriksaan lahan sudah. Oh, iya. Lokasi kebun ini. Jadi kalo kamong rasa diri sendiri, kalo memang kamong hanya bilang kamong pung lahan, itu jang nanti persalahkan tong. Karna nanti pada saat naik kadar ini, masing-masing kasi tunju dia pung kabong di mana. Itu pembahasa di dorang dua ini. Akhirnya dong kaluar. Sinyu kaluar itu karna Sinyu kan maso di kelompok kamuka ini. Sinyu, Manahung, ini Muhammad, ini orang dalam kelompok semua. Cuma karna Ikram baku dapa secara kekeluargaan, dong kaluar. Entah pembicaraannya bagaimana, dong kaluar. Tapi maksudnya kalo kaluar begitu ambil kayu kemarin, ambil di Manahung punya saja, Sinyu punya saja, Muhammad pung saja. Jang bermain kasana kamari, termasuk Pak Haji Marjuki punya itu soklat banya. Itu. Dong pung kebun di Lanudi punya. Lanudi punya. Pak Haji punya beta belum masuk. Pak Haji punya, almarhum Abu Ruman punya. Anwar punya. Anwar punya. Jadi kan kabong itu, nama-nama itu beta kasi maso di dalam daftar nama kelompok kan, beta bisa pertanggungjawabkan. Terus kalo sekarang Ikram cuma dia ambil kayu kasi tinis orang pung tanaman baru dia seng mau tanggung jawab, itu kan bebannya di beta seng. Ya kalo cuma beta saja ya sudah. Kalo mau bayar, bayar, rasa bisa makan, makan. Kan tar mungkin dia mau kaya deng barang itu. Kalo tong pung suar keringat ini. Cuma ini orang-orang yang kemarin masih kasi kepercayaan di beta ini. Nah, dari situ kan dia bikin surat, beta ketemu Bahar. Kalo memang Bahar balong lupa tong ketemu beta deng Junaidi. Ini bagimana Ikram pung surat ini? Cuma waktu itu memang Pak Har juga seng bisa berikan jawaban yang bagimana kan. Ikram pung surat kan Pak Har juga dia seng akui. Nah, tong mengerti itu. Cuma maksudnya kemarin, jang lepas begitu semua, to. Jang lepas begitu saja, mungkin katong baku dapa la atur bagemana ka. Beta memang beban skali dalam hal ini. Sampe katong taputar, taputar, taputar sampe hari ini kan beta selama ini beta seng parna sampe di bawa di Pak Har, katong malu to. Tong malu, beta malu memang. Jang kong cuma hanya karna uang kayu saja kong katong seng bisa baku bawa ini. Iya. Beta di forum beta yang bilang begitu. Ikram. Terus kemarin terakhir beta deng Junaidi baku dapa di dalam sana. Sebetulnya katong seng bisa pi iko dia, dia yang iko katong. Katong ketemu, Junaidi tar mau, beta bilang begini. Artinya kalo menurut beta, seberat apa pun masalah, kalo katong seng baku dapa, seng akan ada di penyelesaian. Tong hanya menilai dari jauh, tong baku dapa. Sapa tau dia bisa bapikir secara baik. Tong pigi ka bawa ketemu dia, dia tanya bagemana ni? Ini beta bilang, "Seng, ini beta, tong datang ini kan, tong mo lanjutkan tong pung hasil pertemuan di kantor desa itu. Karna begini, Ikram," beta kasi pandangan dia, Pak Har, beso-beso kalo kayu su di sini su tarada, dia su pinda tampa laeng, katong seng bisa baku dapa lai. Seng bisa baku dapa. Barangkali kalo Pak Har su ganti nomor, tong seng bisa baku telpon, seng bisa lai. Cuma kalo kesana-kesana tong mo biking barang apa di kampung, tong baku panggel kasana kamari, dapa panggel ose lagi. Ose juga demikian. Jadi tong ini biar bagaimanapun satu saat tong harus takumpul dalam satu sabua. Jadi se bapikir barang ini, uang ini kalo menurut beta barang cari-cari. Hari ini seng ada, beso lusa tong cari tong dapa. Gitu. Seng ada orang mati karna uang pun seng ada. Kalo untuk di tong pung daerah. Cuma ini orang tua-tua, terutama kong kaya Pak Dahlan. Ini dia, Pak Dahlan kan dia pung om. Ah, dia pung om. Mama deng tete kan baku ade kaka. Mama, tete deng nene, kaka. Baku ade kaka sungguh. Beta bilang dia, se bapikir, biar bagemana musti ini orang pung suar keringat. Seng boleh se pasang dada bagitu. Dia bilang, dia pung bahasa bilang, "Iyo, kalo begitu." Karna beta juga selama ini kan, beta pung pengurus di lapangan, dong pung gaji beta su kasi tu. Termasuk Sidin, dihitung Sidin, Saiful, Mokhtar. Mokhtar deng Sidin, dia cek ketika operasi traktor mau maso di petak mana, dong dua yang cek. Cek ada tanaman ka tarada, tanaman barapa pohon, tatindis barapa. Begitu, baru lapor di Sidin, Sidin lapor ke beta, lapor ke dia to. Tapi selama ini juga dong seng pernah lapor di beta, dong lapor juga bilang, "Kamong pung kelompok seng ada tanaman." Nah, kong beta bilang, "Iyo, karna dong seng lapor, ini beta kasi tau seng. Tong pung bukti foto ada samua itu. Tong pung kelompok ini kan waktu perusahaan masih di Wailoba, tong baku ambil tangan pameri. Jadi tong pameri, tong foto, tong video. Abis itu perusahaan masuk itu me tong foto, tong video." Beta bilang begitu. Jadi bukan mau kotong, bukan berarti hari ini ada perusahaan, tong bilang tong kabong tarada. Karna kabong tong su panen-panen, cuma karna harga soklat turun, tong seng rawat. Kaya di situ banya, karna memang ada soklat jaman itu kan, dua perusahaan masuk, seng takore. Itu seng takore. Sehingga kayu banya. Kalo kejar pengapalan kamari, kalo tanpa tong pung lokasi seng bisa. Seng bisa. Ini terus terang saja. Kalo seng maso di tong pung lokasi, maso di bagian di bawa, seng bisa. Bisa, cuma dia prosesnya lama. Mangkali kalo maso sampe di lahan Sigit-Sigit, baru ada sadikit. Tapi lahan Sigit-Sigit itu kan lahan Binono sama Kaporo. Itu yang disebut lahan segitiga. Lahan yang kayu padat ini menuju ke atas. Tong su tau sudah, jantungnya di atas. Nah, jadi tong bilang di Ikram itu. Cuma begitu. Jadi dalam hal ini kan bukan berarti katong seng apa, bukan. Karna itu perbandingannya kemarin Nurmala sendiri saja dia pung kayu sampe 900 kubik lebih. Dia bayar sampe 60 juta lebih, iya, 60 juta, 30 juta lebih. Dong dia bilang, "Itu dong tiga kan beta su gaji dong itu. Termasuk pengapalan pertama, karna dia su bayar dorang. Iksan punya, dia sendiri yang cerita di beta, Tengku Junadi. Kemarin yang tokoh masyarakat itu yang 1.000 kubik lebih, beta su bayar dorang 60 juta lebih. Penggapalan dua landing kedua beta bayar dong 100 juta lebih, kong penggapalan berikutnya beta seng mau ambil fee 10 lagi, beta su ambil fee 5.000, dong lapor beta. Beta bilang itu ose pung urusan. Artinya kalo itu kan mungkin kamong pung gaya hidup juga seperti itu, mau barapa ka barapa ka, yang jelasnya tong pung ini kan ose musti bapikir. Tong datang bukan mau mengemis di ose, ose kasi tong uang, tarada. Cuma beta kalo seng sampaikan, beta ini beban. Kalo beta badiam, jang sampe nanti kan tamang dong menilai bahwa itu mungkin perusahaan su kasi ka aku pung badiam. Jadi maksudnya dudu ka bawa la, bapikir barang la. Kemudian awal-awal kan tong pung kelompok ini kan ketua BPD sendiri bilang, kelompok ilegal, kelompok pengacut, kelompok macam-macam. Nah, sekarang katong pung kelompok su kelompok ilegal, kelompok pengaco. Kong kanapa musti ambil kayu di situ? Kalo su ambil kayu, ya sudahlah. Tong seng baku rebut deng pengurusan-pengurusan kasana kamari. Itu kamong pung, saatnya kamong pung nasib sudah itu mungkin untuk berubah di situ. Tapi yang tong pung lahan su digusur dan dapa tindis ini, kasi selesai. Begitu. Beta sampe bilang, "Ose bayar lahan kosong saja tu, sampe 30 juta lebe itu, se tar tau ada kabong ka tarada, ada tanaman ka tarada." Ini, kong masa orang punya tanaman banya-banya itu, kong se seng bapikir. Dia pung bini ni ada di rumah. Jadi barang ini kan katong kan kaya rasa tong pung barang su kasi rusak, katong malah kaya terasa dihina begitu. Makanya kemarin di kantor polisi di Lau itu kan beta bilang, kalo katong pung tanaman su tergusur, kayu su dijual, baru katong hanya pendapatan dihargai dengan 1 juta lebih itu, itu sebuah penghinaan bagi torang. Tong musti baku malawang dulu, baku tarik kasana kamari dulu, baru bayar dengan 1 juta lebih itu kan, bagimana itu? Tapi, jadi barang ini kan bukan berarti katong mo apa di pihak perusahaan, tarada. Pihak perusahaan yang jelas punya kewajiban itu su laksanakan semua itu. Cuma masalahnya dia selaku penguasa lahan, sampe di kantor polisi beta tanya dia, "Sekarang betul ose selaku penguasa lahan, beta mo tanya, lahan yang mana yang berikan kuasa ke ose ni? Ose tau lahan yang mana? Kemudian kalo kelompok, kelompok yang mana? Karena tong pung kelompok ini kelompok yang ose tar akui seng. Kelompok yang mana?" Sampe dia pung kehadiran pertama jua kan dia bicara. Dia bilang, "Beta belum bisa kas barang, beta ada mau hubungi pengacara." Kata, "Ini bagimana pake deng pengacara lagi? Selagi ose masih bisa bicara, itu datang katong bicara sini. Kan ini kan baru mediasi ni, kaya begini. Beta pung mau kamari kan jang kasana dulu, tong baku dapa begini. Baku dapa begini kan ada Babinsa, ada Babinkamtibmas, ada Pak Dani. Tong baku tau sini. Dari dulu ke bawah. Cuma yang intinya kan dia harus hadir. Karena masalahnya kan tong deng Pak Hari seng ada masalah. Seng ada. Persoalan kesepakatan, ya itu memang betul. Tapi, kan Ikram seng akui torang ni. Dia hanya berpegang deng kuasa lahan. Tong tau diri juga bahwa proses hukum katong seng kuat karna menurut dia waktu rapat umum kan dia bilang tara ada sertifikat. Terus kalo katong mo bilang katong mo baku soal jawab jua, la ose olah sampe deng puluhan ribu kubik itu, tanah itu ada sertifikat ka tarada? Itu. Terus yang kontrak di ose ada sertifikat ka tarada? Kalo katong mo cerita yang sebenarnya sih, yang jelas tong seng ada sertifikat, tapi tong pung kabong ini. Karena sebelum katong olah jua, tong baku dapa deng Pak Kadis ini, Pak Kadis sendiri bilang, kalo memang hukum negara, itu harus ada sertifikat. Tapi selain hukum negara, ada hukum adat. Hukum adat ini di mana tanaman berada, di situ orang itu punya. Lah, itu tong pung tanaman. Ose tau-tau bahwa itu kan, ose seng akui, kenapa ose ambil? Ya sudahlah. Kalo seperti itu datang, katong baku cerita begini, mungkin saja dari ose pung pertimbangan bagimana, mungkin ose pengeluaran terlalu besar lah, ose bayar rasa berat bagimana ka, tinggal bicara sih. Tapi kalo sikap begitu itu, makanya intinya kan Ikram, katong hari ini katong mo bacarita, tong deng katong begini, beta rasa kurang ini. Jadi, ya beta Kanapa musti Ikram seng bisa hadir? Beta mo potong sadiki, Pak Mayer. Sebetulnya Pak Mayer bilang itu, katong juga maunya seperti itu, tapi katong panggilan. Cuma karena ketika panggilan itu beta kirim di dia, ada dia pung buktinya. Kan malam itu kan beta deng Pak Dani deng Pak Dani pung tamang dua ni, dong datang di rumah, dong bacarita terkait deng persoalan yang ada, dong Pak Dani tanya beta, dong beta bilang kalo beta, menurut beta kesimpulan harus dong tiga harus ketemu dari Pak Ikram, manajer, kemudian Ikram, manajer, kemudian dari pihak kelompok itu harus ketemu. Baru dulu katong bacarita. Setelah itu beta bilang harus katong biking panggilan. Nah, jadi bapikir karna Bodi su kaluar pagi, karna malam itu kan lampu mati, jadi seng bisa biking malam itu. Kong beta bilang sudah, beta kejar harus pagi supaya sebelum jam 11 dia su dapa surat itu. Biar sekalipun fisiknya dia balong dapa, tapi dia su kirim lewat WA. Kong beta foto, beta kirim. Kirim 10.30. Bapikir berarti kalo dia dapa berarti dia su dapa bale, jam 12 itu dia bisa sini. Beta begitu abis kirim itu ka dia, dia balom balas, beta pi di ambil motor, beta mo lari ke Dahlan, Pak Dahlan di gunung ini. Kan Pak Dahlan harus pi di gunung. Punya maksudnya ke ikut Pak Dahlan supaya telpon kamong. Bilang kamong pulang dulu, supaya nanti sama-sama Ikram datang sini, berarti besok dong baku dapa di kantor desa. Nah, jam, apa, 8.30. Kan beta dapa Surat itu karena dia abis begitu pulang, seng sempat sampe di Pak Dahlan, karena beta mau jatuh deng motor di tanjakan nae-nae itu. Beta musti tambah jengkel deng itu, beta balik kamari. Balik kamari, beta kasi aktif ulang wifi, dia pung WA maso. "Mohon maaf Om Pala, beta masih sibuk deng kaka ini. Besok ada agenda kegiatan di apa? SMK 2. SMK 2 Bajo." Barang dia biking apa itu? Dia barang apa? Tau, itu menurut dong seng tau, kata dia pung kegiatan di dong seng tau. Kong langsung beta kirim ulang beta pung surat yang beta kirim ka dia, kemudian dia balas, beta screenshot ulang di Pak Har. Baru beta tambah balas Pak Har di bawah bilang, mau Ikram, mau atur seperti apa, atur dia seng urus di perusahaan, pusing saja. Nah, abis Pak Har screenshot itu lagi lanjut ke bos di Ternate. Bos telpon, bilang, "Pak Har, ketemu, jang usah pikir dengan Ikram lagi, ketemu saja." Nah, makanya Pak Har pung kehadiran di sini bukan atas nama Ikram, tapi secara pribadinya Pak Har. Karena Pak Har maunya untuk dia mau memulihkan dia pung nama baik, kan. Barangkali mungkin apa yang kemarin dia pernah kasih sedikit, tapi yang terakhir kan ada yang seng dapa ini. Bahkan pernah Pak Har titip uang 10 juta itu di dalam kamong pung orang kelompok itu. Itu sebelum operasional itu. Setelah kamong pung kesepakatan. Baru tong pung kesepakatan kamari kan bukan kesepakatan par tong berapa orang, tarada, kelompok. Cuma nanti ketua BPD yang kembangkan bahwa itu katong tiga yang cari tong pung keuntungan dari situ, tarada. Karena persoalannya kemarin kan, kalaupun seperti itu, mau seperti itu kan, biar sudah, katong rela tong pung tanaman di dalam mau rusak ka bagemana. Jadi, tapi pada akhirnya kan dia seng akui. Dia seng akui, baru dia ambil. Dia bikin itu saya juga nggak tahu. Barang kayu sudah dibawa baru bikin itu kan salah. Kayu su dibawa baru bikin surat, tarada. Jadi, terlepas dari Ikram, kehadiran Pak Har ini kan secara pribadi nih. Dia punya pribadinya sendiri mau datang baku dapa deng kamong kelompok yang sisa berapa orang ini, supaya barangkali katong dudu ka bawa bacarita secara dari hati ke hati, untuk bagaimana dia punya solusinya. Kan begitu. Artinya terkait deng apa yang pernah kamong lakukan deng Pak Har itu, tetap Pak Ketua mengiyakan itu. Tapi barangkali mungkin kalau misalnya mau cash sekalian dalam waktu yang dekat ini mungkin barangkali belum bisa, tapi yang jelasnya akan terpenuhi. Itu saja. Masalah yang apa, yang kelompok punya yang belum ambil itu kan gimana? Nah, kemudian yang kelompok punya yang belum ambil itu bagaimana? Supaya jang terbeban juga di baitua tanggung lama-lama kan. Iya. Begitu. Cuma sedikit, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, sekarang ini katong to the point saja. Katong su mungkin mo tarik kayu yang su berlalu, su sampe di Surabaya sana, su mungkin katong mo telpon, su datang kambali ulang. Kan dasar penting kan begitu. Sekarang yang katong menuntut ini, tong pung tanaman yang rusak di atas tanah. Itu saja. Karena katong mo biking persoalan, mo gugat persoalan kayu yang su dibawa ini, katong seng tau apakah ada bukti ka seng. Kan begitu. Kalo bisa, katong sama-sama nae ka atas, tong periksa. Dan begitu pun deng kelompok satu, kelompok dua, dong pung lahan di mana? Dan kelompok tiga. Dan kemudian kelompok pribadi pun juga harus ada di situ. Supaya katong sama-sama mengecek apakah kelompok si A ini atau yang pribadi ini punya kabong di mana. Yang NU, terus kemudian AS, ada beberapa terus. Kemudian, kalau katong mo hitung di kayu dan lain-lain, sedangkan katong pung data ini kan cuma secara tertulis di kertas yang orang bilang HVS yang tong tulis deng pena kong, oh iyo, sekian, tapi bukti dokumentasinya mana? Karena katong bercerita secara perusahaan, harus perusahaan yang punya dokumentasi yang pertama. Pengeluaran dari tarik kayu, kumpulan ke masing-masing, apa dia pung nama? TPK. Yang di atas ini. Tempat tampungan kayu. Nah, itu kan pasti ada pisah. Di situ pun ada umum, ada kelompok. Di situ pasti ada bukti. Bukan secara tertulis, tapi secara dokumentasi juga ada. Mau di bawah, mau di atas maupun di bawah. Supaya laporan dari kelompok tersebut itu dalam sisi administrasinya jelas. Kan katong hitung, perhitungannya kan begitu, secara bukti, secara fisik maupun secara dokumentasi. Itu harus jelas. Itu yang kedua. Yang ketiga, katong punya barang yang su dibawa, tiba-tiba penolakan kuasa. Itu bagaimana? Sedangkan katong seng kasi izin. Kamong mo olah, olah di atas, ya olah yang orang kasi izin itu. Kenapa harus masuk di katong? Jadi, tapi dengan dasar tadi itu, tong pung kesepakatan, oke, tambahan fee sebesar 20.000. Tapi juga ditolak, iya kan? Ditolak. Sekarang tong biking bagaimana? Sekarang, yang lebih bagusnya tong undang semua. Kalo cuma pa manajer begini saja, katong bicara persoalan perdata, yaitu fee kayu saja. Seng ada bahas tentang kerusakan tanaman, apakah manajer siap ganti katong pung hasil kerusakan tanaman di atas tanah itu? Nah, itu pertanyaan itu saja. Apakah manajer siap? Pertanyaan. Karena ini saya dikram sebagai kuasa lahan. Apakah manajer siap menggantikan katong punya kerugian tanaman di atas tanah, bukan tanah di atas tanaman, bukan. Kalo tanah katong su bicarita tentang negara, tapi ini tanaman. Sebagai katong punya lahan ini, yang adanya tanaman di dalam situ. Oke, besok bicara. Terkait yang saya bilang tadi itu, makanya bos datang sini sih, bos datang sini datang secara pribadi ini. Iya. Punya pengertiannya, dia memenuhi apa yang kemarin hasil perjanjian itu. Toh? Kan perjanjian kan bos sama Mael dorang di luar Ikram, toh? Iya. Karena mungkin perjanjian itu yang akhirnya bikin Ikram mungkin dia rasa terbebani, dia menolak. Itu menurut beta pung asumsi itu. Nah, jadi bos ini kan dia mengiyakan itu, toh? Tadi macam beta bilang itu. Kemudian kamong punya fee kayu ini kan masih ada di bos ini, sebagian sudah dipanjat, sebagian masih ada, itu masih ada simpan ini. Jadi, kalau memang kamong mengiyakan dengan apa yang ada, berarti semuanya kan su terclear seng? Maksud beta kan, berarti su tara bacarita terkait deng persoalan tanaman rusak lagi. Kan kalo berdasarkan kamong pung perjanjian, di situ kan tertera samua itu. Tara ada persoalan ganti rugi dan lain sebagainya. Cuma karena persoalan Ikram ditolak itu sa bikin, akhirnya kamong jadi semua sekarang itu seng. Cuma sedikit lai. Hasil dari katong pung mediasi di SPKT kemarin, katong telah sampaikan dan diakui oleh Pak Manajer sendiri, Pak Har, bahwa tambahan fee kayu tadi. Tapi Apa katanya Pak Manajer pada saat itu? Bohong kan? Ya, karena waktu itu di situ kan, karena saya bukan, maksudnya yang bisa menjawab itu kan harus Ibam, bukan saya. Nah, karena saya berani kerja di kemarin itu ada tahapan-tahapan yang sudah di itu, ternyata di dalam perjalanan tiba-tiba yang ikannya yang nggak jelas kan gitu. Nah, kalau memang dari awalnya itu tahapan-tahapan nggak jelas, ya ngapain saya ambil kayu? Nah, saya kan nggak tahu tiba-tiba begini kan. Nah, masalah pribadi apa kan saya nggak tahu. Barang ini kan, intinya kan, iya, sama-sama nih Ikram sudah. Iya. Mau bae deng tarada, yang penting Ikram dia ada supaya. Karena ana itu tong tau dia pung gaya, begitu. Dia harus ada. Kong beta juga bingung kanapa cuma hanya Ikram seng bisa, tong seng bisa hadirkan di sini. Katong banya-banya ini seng. Cuma Ikram satu orang saja. Yang bikin bingung orang satu kampung ini. Ada apa sebenarnya? Kong Ikram seng bisa, tong seng bisa hadirkan di sini. Mau di sini ka, di kem ka, to? Di kantor desa ka? Cuma Ikram saja sih. Kan masalahnya kan yang timbul ini Ikram saja ini, Pak Har. Bukan Pak Har, bukan. Yang beta bilang tadi. Kalau cuma dengan Pak Har, itu sudah kemarin-kemarin sudah. Sudah selesai. Masalahnya Ikram ini, supaya bukan berarti datang mau katong mau apa dia seng, supaya dia tanggung jawab lah seng. Masa semua terbeban ke perusahaan dari awal. Dia pung kasi datang alat kamari, telpon bilang bawa sudah kamari, masyarakat siap jemput. Ternyata kemarin apa? Palang saja yang ada. Beta me ikut terbeban karena itu. Katong me bantu bagaimana supaya bisa buka la alat bisa keluar. Padahal dia selaku seorang penguasa lahan. Kemarin seng ada satu orang batang idung yang datang di sana mo urus bagaimana la bisa keluar kamari. Dari dia pung ketua kelompok, dia pung pengurus segala apa, tarada. Cuma Pak Har sendiri yang taputar. Tong me rasa kasiang, terbeban juga, karna tong su baku kenal dari sana ini. Kem di gunung me bolong siap, kem di pante me bolong siap, alat tertahan di gunung karna dia pung ulah ini. Tapi setelah itu tong seng bapikir barang itu, yang penting jalan lah, yang penting aman-aman. Sampe hari ini dia bajalang. Cerita su barapa kapal bajalang itu kan, dia pung uang su ada seng ka? Kong dia pung masalah sepele ini saja kong kanapa seng bisa datang? Itu yang beta bapikir, ada apa deng Ikram ini, deng katong ini samua deng Ikram? Kong hanya seorang Ikram sendiri, tong seng bisa kasi hadir di rapat begitu supaya dia bicara la, orang banya me tau lai, karna di daerah sana itu bukan cuma tong kelompok saja, masih pribadi-pribadi yang tertindis banya yang belum diselesaikan. Kenapa musti terbeban di pihak perusahaan semua? Ini. Karna barang ini kan kalo beta yakin, kalo cuma tong selesaikan di seputaran torang deng Pak Har, bukan berarti su selesai, tarada. Masih banya, Pak Pejabat. Masih banya yang harus dia tanggung. Makanya katong kasi datang supaya dia pung penyelesaian, tong sama-sama sudah cari solusi. Bukan persoalan fee kayu itu lah. Fee kayu itu kalo katong mo ambil jua kamari, katong su ambil. Ini, cuma karna Ikram ini, kanapa tong seng bisa kasi datang dia? Dia selaku penguasa lahan seng. Nah, jadi maksudnya kamari ini kan dia su ngotot sudah. Tong pung kelompok ini kelompok ilegal, kelompok macam-macam. Nah, tong mo ingin tau kelompok yang seng ada rekomendasi dari camat lah. Itu, dia pung bahasa yang dia lontarkan ke beta itu begitu. Iyo, Mael pung kobong itu betul ada, cuma kan, lahannya itu kan tarada rekomendasi dari camat. Kong beta bilang, "Ikram, jang bicara begitu. Kalo se bicara begitu, katong mo bicara kasar kan beta sering bilang, jangankan lokasi, tampa kaki me tarada di sana, kong se bilang lokasi." Terus kalo camat mo merekomendasikan sesuatu itu kan berdasarkan bukti lapangan. Bukti lapangan kong lahan itu kong kabong karna kelompok tani seng. Kelompok tani itu. Lalu se bilang tong pung kelompok ilegal, jadi hari ini kan tong pung mau dia datang, walaupun nanti dia ulang yang mau biking bagaimana, yang penting dia datang supaya dia mau kasi tunju dulu. Kelompok 1, kelompok 2 yang mana, ketua kelompok baca dia pung nama-nama. Kan tong pung ilegal ni, kelompok pengacu ini. Bukan persoalan uang pi kayu saja. Kan sudah berulang kali, cuma kan dia seng mau. Jadi dia datang supaya dia kasi tunju kelompok 1 nama-namanya sapa-sapa, kelompok 2 sapa-sapa, lokasinya di mana, dari mana ke mana. Sehingga tong pung ose seng anggap kelompok, baru ose ambil kayu, ose tindis soklat, baru ose lari kasana kamari. Terbebannya di perusahaan. Ini, supaya jang lai ke depan ada proses-proses seperti itu. Jadi, katong hari ini masih waras. Dia pung jalan kontrol dari pemerintah hanya menyurat, to. Itu ke, apa, katong punya langkah, tapi katong seng punya hak untuk harus mau, istilahnya mau tarik paksa kaya deng petugas itu kan seng bisa. Itu katong nanti disalahkan juga. Begini, beta kan begitu. Jadi masalah ini, beta mau sampaikan to. Yang jelas soal Pak Ikram ini, termasuk torang juga kan su WA. To, kalo boleh datang, karena dari langkah dari pemerintah desa untuk kumpul samua ini, supaya dia pung solusi. Cuma kan ada alasan yang tong tar bisa ini. Jadi, tadi malam bacarita deng pa manajer. Jadi kalo macam katong permasalahan Ikram ini, beta minta maaf e, kalo salah. Hari ini kalo dia tar mau datang, to, karena dia bapikir begini. Karena dia bapikir, terserah kelompok mo biking apa. Ini dia pung pendirian ini. Iya. Ini yang katong ukur dia pung pendirian ini. Jadi kalo dia tar datang, dong pa Ismail juga tetap ngotot dia, kalo dia tar datang terus, otomatis ada kerugian dari pihak perusahaan. Maka untuk itu, pa manajer dia berpikir, tetap setiap hari dia harus lapor ke bos Pa Teki. Nah, pasti Pa Teki tanya, kenapa? Tadi malam saja, pa manajer telpon di Pa Teki, kalamaring e? Yang pas tadi malam, kalamaring. Pa Teki langsung tanya, kenapa dia tidak mau datang? Pa Teki sampe bicara kasar, to, katong mendengar. Nah, terus itu Pa Teki bilang, "Sudah, kalo memang Pa Ikram tar apa, ketemu deng pe kelompok sudah." Itu perintah untuk ke pa manajer. Nah, secara pribadi. Jadi seakan-akan begini, pertemuan di sini tong kasi ke samping Pa Ikram. Kalo memang itu pertemuan ini ko ada dia punya jalan, otomatis dulu kan setiap segala sesuatu kan pasti ke Ikram, to. Tapi skarang keadaan kaya begini kan mentok ini. Manajer bagini tara bisa, mo ambel kayu tara bisa, terpaksa mau tar mau, pa manajer langsung hantam ke bos, supaya ada keputusan langsung di bos. Skarang kalo pa manajer mo patokan di Icon bagini-bagini, sampe kaya begini, masyarakat juga bimbang, to, kelompok juga bingung. Nah, jadi deng adanya ini secara pribadi, coba itu apa, torang kas selesai satu-satu. Nah, nanti ke depan nanti Ikram nanti deng bos besar. Entah bos itu mo biking dia kaya bagimana, bagimana, tinggal, to. Yang penting kelompok masyarakat apa mangkali deng Pa Haryono mangkali tong dudu sini cari dia pung solusi. Bagitu ka apa? Katong baku patokan deng dia kapan? Pemerintah desa saja yang di desa yang orang bilang tong pung kapala suku saja, dia minta datang. Katong juga sebagai anggota, tong juga ingin mediasi berbagai macam pihak. WA ini saja tar datang. Terus mediasi di Polres saja. Nah, ini ujung-ujung langkah yang ambil pasti bukan mediasi begini, kalo baku tarik-menarik tu, pasti langkah lebih jauh. Dan itu cukup, orang bilang, biaya pertama, biaya katong pung fisik kasana kamari, to. Jadi tong memanage barang itu yang nantinya itu tong pung tenaga kaluar deng adanya ini, bagimana tong bacarita. Sampe beta bilang, "Pa bos, pa bos, kalo memang hari besok yang kasi undangan, kalo memang kalo Icon datang, pa bos kase kaluar samua apa yang ada, kas kaluar, supaya dong tau bagimana." Bagitu juga dari dia pihak Icon, kas kaluar supaya masyarakat bisa tau to, atau kelompok tau. Tapi kalo memang mentok dia tar datang-datang, kalo boleh bagaimana ketemu itu secara pribadi di luar Icon. Bos mau ketemu ini kan bagini, supaya persoalan kalo misalnya mau dengan Ikram, tapi tidak mengganggu aktivitas perusahaan ini. Kan bagitu. Kan tara olah di bagian di atas lagi, kan tinggal hanya olah bagian di bawah ini. Nah, supaya perusahaan punya aktivitas kan bisa bajalan, supaya jangan, apa, merugikan pihak perusahaan sih. Nah, maksudnya kan, makanya bos bilang ketemu sama kamong secara pribadi karena itu. Supaya terkait dengan apa yang perjanjian, kemudian kamong dong pung kayu masih tertinggal di bos, di manajer itu, dikembalikan ke pihak kelompok. Dan bicara bagaimana dia punya solusi selanjutnya. Hari ini tunggu tuh. Pak Teki juga bilang, tidak usah ke sana bawa lagi Ikram sana, tidak usah bawa Ikram punya nama sana. Yang pertemuan itu khusus perusahaan dengan pihak kelompok itu saja. Supaya tidak ada hambatan bagi pihak perusahaan, supaya perusahaan punya aktivitas tetap jalan. Yang jelas pertemuan malam ini tetap Pak Manajer pasti dokumentasi pasti kirim, hasil bagaimana pasti kirim, tinggal tanggapan dari sana. Yang jelas kan Pak Teki su perintah dia harus datang. Tapi kalo dia memang dia tar datang, ya sudah, resiko sudah to. Entah nanti bos mo bikin dia bagaimana, bagaimana. Sudah. Masalahnya begini, Pak. Persoalan ini kan, ini persoalan ini yang titik berat kan ini di kerugian tanaman, bukan persoalan di kami. Iya. Ini kan. Katong mo bicara begitu, sedangkan dia kan selaku pengusaha, penguasa lahan. Penguasa lahan. Hari ini dia kan penguasa lahan, di sana su rusak. Baru katong mo bilang seng, katong kasi selesai kayu, biar kan di atas kan su seng operasi lagi. Terus bagaimana dengan kerusakan yang ada? Kapan baru kitong bisa selesaikan? Makanya deng, makanya. Atau beta lepas sudah masing-masing pigi cari jalan bagaimana? To? Makanya tong bilang seng, Pak Is. Beta seng tau lagi karena Makanya sampe beliau ke sini. Kalo memang katong ini ada undang-undang jamin bahwa kepala desa punya kewenangan ketika panggilkan masyarakat, kong selama satu dua kali kong tara hadir, ada undang-undang menjamin bahwa bisa panggil paksa. Nah, terus, kalo menurut beta to, bisa, iya, bisa tarik. Menurut beta, hari ini tong selesaikan kayu. Kayu. Cuma sapa yang tanggung jawab kerugian yang ada di sana nanti? Kayunya. Nah. Apa? Tanaman. Tahu kan begini. Siapa yang tanggung jawab? Nah, jadi begini, kami saran saja. Beta pung saran saja. Persoalan yang ini kita kasi clear terkait dengan persoalan kamong punya tanaman yang rugi, serahkan kamong menuntut Ikram. Tapi semata-mata ke Ikram, tidak tersangkut paut dengan bos lagi. Seng bisa, Pak Pejabat. Ka seng bisa. Kalo Ikram dia pung pribadi yang biking kayu jadi ka, kayu lata ka, itu boleh lah. Ikram ini berdasarkan kuasa lahan sehingga dia kontrak ke perusahaan, tarada. Hubungan ada ka tarada? Berarti ini intinya tanpa kuasa lahan perusahaan seng mungkin. Minta ganti rugi tanaman ya. Iya. Nah, jumlah itu enggak ya. Jadi nanti kita ambil dari awalnya, ya kan. Nah, jadi keputusan kan nggak ada ini. Iya. Nah, saya sudah itikad baik, ketemu Bapak, ketemu Pak Darek semua. Tapi kalau memang nggak bisa ya, otomatis saya bikin laporan ke bos. Nah, usaha saya nggak bisa karena begini-begini, kan gitu. Otomatis nanti ada permasalahan lainnya, berarti kan kita usut dari awal, kan begitu, Pak. Iya. Nah, gitu. Jadi itikad baik saya ini ya, kalau memang malam ini tidak bisa diterima ya, ya mungkin ya untuk ganti rugi tanaman mungkin saya nggak bisa jawab. Iya. Iya. Nah, saya nggak bisa jawab. Saya juga bebannya di situ. Bos pung mau tadi. Berarti kalau sudah nggak bisa jawab saya, berarti kita pasti bermasalah ini. Nah, permasalahannya pasti kita korek dari awalnya bagaimana, kan begitu, Pak. Jadi bos pung mau tadi supaya jang menghambat dong pung aktivitas, makanya datang baku dapa bos, Pak Teki perintahkan manajer supaya baku dapa deng kamu, bos, selesaikan itu. Iyo, beta tau. Terkait dengan korbannya itu, itu sasarannya ada pada Ikram. Beta tau, cuma barang ini kong beta tanya seng, supaya tong sama-sama cari jalan, supaya jang nanti mengganggu perusahaan lagi. Karena ada hubungannya dengan korban tanaman ini. Iya. Karena tidak mungkin kong kayu tindis sendiri begitu. Kan itu kan karena perusahaan. Ya, karena berani masuk di situ kan berarti ada tahapan-tahapan ya, Pak, ya. Kan nggak mungkin alat saya masuk, bruk, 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 situ tempat tarik kayu kan. Masuk kan dasar karena kuasa lahan. Nah, ada bukti juga yang Bapak punya anak buah juga ada kontrol ke atas sana, apa tadi lagi. Jadi, kehadiran manajer di sini dalam artian yang bahwa dong datang baku dapa kamong secara pribadi ini supaya silakan kamong berurusan terkait dengan tanaman rusak itu, silakan kamong jalan terus, prosesnya jalan, tapi kamong bisa buka ruang untuk dorang bisa aktivitas ini, kan begitu. Kemudian terkait dengan apa yang kemarin kamong pernah lakukan, toh, terkait dengan perjanjian, tetap itu. Siapa yang bertanggung jawab? Dia apa? Dia tetap memenuhi itu. Pertanyaan, siapa yang bertanggung jawab? Terkait dengan persoalan apa, tanaman yang rusak, silakan proses Ikram. Nah, maunya bos, apa, strategi kan seperti itu. Kalau begitu, siapa yang... Kalau hanya mau diminta keterangan dari Pak Manajer, Pak Manajer kasih keterangan. Kalau misalnya proses jalan, mau dipanggil Pak Manajer kasih keterangan, dia kasih keterangan bahwa apa yang dia buat perjanjian berdasarkan karena Jadi, kalau persoalan, apa, penyelesaian di kayu kan, yang jelas sih katong, beta kan lemparkan ke anggota ini. Supaya jang ada penghalangan, supaya dong bisa aktivitas itu jalan. Begitu. Iya, betul. Terus kemudian kalau sepaham beta begini, Pak, to. Iya. Sekarang kan katong su taru singkirkan Ikram di samping ini. To, di belakang katong sudah ini. Sekarang su bertanggung jawab atas Pak Manajer dan bos KTP di Ternate. Lalu kerusakan tanaman, siapa yang siap untuk bertanggung jawab pada saat perusahaan perjalanannya akan besok? Pak Kades siap? Enggak, enggak, enggak. Kan begitu to? Kan seng ada to? Enggak bisa. Seng bisa, Ikram masalah, ya, makanya tadi itu saya bilang tadi itu. Kalau Bapak menuntut dengan masalah tanaman, nah, itu toh. Tidak, maksud tunggu dulu. Berarti kan kita awalnya bagaimana ya, itu sudah kita buka dari awal, Pak. Dari awal. Nah, itu. Jadi tidak bisa tiba-tiba sekarang, ya, saya tambahkan. Nah, gitu. Saya tangkap poin dari Pak Manajer ini, maksudnya mungkin dia mau kasih dua pilihan lagi, toh. Yang katong minta ganti rugi ini kayu ka, tanaman yang rusak. Sebenarnya begitu. Supaya, karena begini, kalau katong mo bilang, katong mo minta kerugian tanaman, berarti katong minta menyeluruh. Tapi kalau katong mo minta kerugian dua-dua ini, misalnya kayak tapi kayu sama tanaman, seng bisa. Karena kalau katong su tanggung resiko, iya, tong pung kayu kalau su maso taring, berarti tong tanaman siap rusak. Kan itu. Maksudnya kan cuma satu. Iya, paham. Cuman begini, katong bicara secara de facto saja to, bahwa katong juga kelompok ini su ditolak oleh sang kuasa lahan. Ya, jadi kan begitu. Ade jangan bilang kelompok ini ditolak, coba baca baik-baik. Kalau nggak salah saya pernah baca itu, dicerna betul itu penolakannya Ikram itu. Dicerna betul, baik-baik, nah, dibaca betul-betul, baru diresapi. Ini kan begini. Bahasanya ini apa? Kalau beta mau analisa dia punya penolakan itu, asumsinya, sapa? Ikram. Ikram ini, dia berpikir bahwa dalam perjanjian itu bukan hanya sebatas areal kamong pung kelompok ini, meliputi satu desa ini. Itu menurut beta pung analisa itu. Kong dia tolak itu. Itu menurut beta pung analisa itu. Jadi, semua lahan di sini. Manajer datang kamari sini baku dapa dari kamong ini supaya terlepas dengan Ikram. Kan saya tadi beta bilang tadi, kalau kamong seng rasa puas deng persoalan apa, tanaman yang udah tadi, silakan proses lanjut Ikram, toh. Tapi manajer selesaikan apa yang dia punya perjanjian yang kemarin dengan pemain orang itu, supaya aktivitas ini apa jalan. Jadi, kalau begitu, yang masih ada di manajer beta begini ulang ini, beta bilang. Kembalikan ke kamorang, begitu. Beta sampaikan supaya nyanda tong saling, iya, ini. Kan Pak Pejabat selaku koordinator, to? Koordinator. Pak Pejabat kan seng mungkin dia mau lepaskan begitu saja. Ini tanggung jawab. Supaya jang ke depan ada orang-orang seperti itu lagi. Ini cerita ini dia su jual negeri ini. Iya. Termasuk tong samua su jual. Masih untung kemarin kan dia tara jual satu kali dia pung orang-orang. Beta awal-awal waktu bikin amal pertama, jadi, Pak Pejabat selaku koordinator, menurut beta kan seng boleh lepaskan begitu saja. Katong garis bawahi, sudah, tong selesaikan di pihak perusahaan. Yang Ikram punya masalah ganti rugi ni, Pak pejabat sendiri yang harus ambil tanggung jawab, karena Ikram ini kan Pak pejabat punya warga ini, saudara. Nah, ini menurut beta, tunggu dulu. Supaya jang ini kan angka keragu-raguan ada. Supaya, beta saran saja, Pak pejabat bisa handle Ikram ini. Nah, supaya tong bisa masalah ini. Terus Pak pejabat mungkin selesai Lebaran, harus undang dia ke sini untuk ketemu dengan kelompok-kelompok ini. Nah, itu boleh. Selesaikan. Kalau Pak pejabat pung bahasa itu ada. Itu boleh. Tapi kalau Pak pejabat pung bahasa itu, itu silahkan kamong menuntut. Artinya kalau memang, seakan-akan tong ini seng ada pemimpin. Kalau memang maunya untuk katong harus kalau Pak pejabat sudah, masalah ini kan beta selaku koordinator, tong selesaikan pihak perusahaan. Ikram nanti selesai puasa, tong undang dia deng dia pung pengurus semua, nah, itu lebih bagus. Tong urus ini. Nah, itu beta sepakat sekali. Tapi kalau Pak pejabat cuma mau, beta sepakat sekali. Nah, itu. Toh? Maksudnya tong ada yang tanggung jawab ini. Tanggung jawab bukan berarti bayar kadang. Tapi tanggung jawab persoalan ini. Jadi, yang jelasnya, masalah perusahaan punya sudah. Masalah perusahaan selesai, terkait dengan Ikram punya tanggung jawab ganti rugi apa yang dia su tolak deng kamong pung komitmen itu, yang jelas lepas Lebaran, katong biking panggilan lai, beta akan biking panggilan lai. Dan beta biking panggilan lai, keputusannya su sampe di bos Pateke langsung. Biar nanti bos yang berpikir seperti apa. Kalau masalah tanaman ya, itu saya nggak bisa ikut campur. Iya. Iya, memang betul. Saya nggak bisa jawab dan saya nggak bisa ikut campur di sini. Dan itu tidak bisa dibebankan ke pihak perusahaan. Dan katong punya pertemuan, intinya aktivitas perusahaan dia bajalan saja. Iya. Makanya tadi kan beta bilang, bukan diam-diam terus, sokat itu tatindih deng kayu, tarada. Pasti ada. Tinggal lepas Lebaran, katong panggil ulang. Tarik kan ada tarik menarik cuma dengan satu orang saja, seng ada di perusahaan. Iya. Jadi kalau menurut beta, ini cuma sekedar saran ya. Kalau menurut beta, barang ini cuma kalau cuma satu saja, satu CV saja, seng mungkin jadi. Karena su dua CV jadi satu, jadi olah kayu. Tapi hari ini Ikram lari dari kenyataan, menurut beta pribadi ya. Yang tanaman rusak itu urusan Ikram, dia mau bayar ka tarada ka? Terserah. La berurusan dengan manajer masalah harga kayu saja. Harga kayu. Kubiknya berapa, bayar berapa, supaya jang biking katong sakit. Katong bacarita sampe siang tarada. Kalau cuma ada tarik menarik bagini, bacarita sampe pagi, tarada selesai. Kalau menurut beta. Tapi jang dulu voniskan beta pung bahasa ini. Jang vonis bahasa ini dulu. Ini masing-masing punya pendapat. Beta setuju kalau mau pul. Dan saya malam ini juga mau bacarita tentang harga kayu dan harga korban tanaman. 10 juta, 20 juta. Kamong ambil sudah, 1 rupiah saya tar mau ambil. Tapi ingat, saya punya keringat, saya tidak mau jatuh di ujang panas. Saya mau paham. Jadi, katong pisah masalah sudah. Katong pisah masalah saja. Yang kandas tadi kan, pejabat tara kasi keluar bahasa, sudah, Ikram itu nanti beta yang atur nanti. Toh, selesai Lebaran, panggil dia. Kemarin yang saya ambil, tapi mulai dengan sekarang ini ke sana, mau 1 tahun belum. Jang biking pasak. Saya pi nae kalapa, apa sana la, jadi uang 1-2 rupiah par makan hari-hari. Jang biking pasak. Maksudnya katong su sejahtera, katong pung kalapa ni ada. 1.000, 2.000 katong bisa hidup. Jadi, apa yang kalau katong mau bacarita ka sana, itu kembalikan ke kamong, kalau cuma kelompok yang ada. Pak Manajer saja pun barang ini dia tidak akan jalan. Kalau cuma Ikram sendiri pun, iya, barang ini tidak akan jalan. Terkecuali Pak Ikram dengan Pak Manajer jadi satu, baru barang ini dia bisa jalan bersama-sama dengan masyarakat. Kayaknya begitu, Pak. Iya. Makanya beta bilang tadi, tanpa perusahaan. Sekarang ada tarik menarik antara pihak perusahaan dengan pengurus desa. Jadi katong bacarita sampe pagi seng ada di sini. Kecuali Ikram hadir di sini supaya ada keputusan. Kalau bilang Ikram hadir, terkecuali katorang ini yang pigi panggil. Itu pasti dapat, dan hari ini jua katorang bisa datangkan dia. Bisa, kenapa terjadi? Bisa saja. Nah, Barang di kampung. Bilang besok, kalo dia ada di sana, besok pagi katong cari bawa datang ini ke sini bisa. Kenapa terjadi? Jadi, Ikram itu dia makang besi berapa karung itu dia. Hah? Jadi kalo ada tarik-menarik begini, tar lain deng ana satu ini saja. Seng ada dia pung penyelesaian. Ini besok tong pake bodi pi kalau kong dapa dia sudah. Jadi bagaimana kira-kira beta pung saran? Ya, selesaikan dengan Pak Meja sudah. Beta ini kan biar bagaimana. Ini bukan paksaan. Ini beta pung saran yang beta sampaikan. Jadi, beta rasa bebannya tadi, tentang perjuangan uang 10-20 juta saya harus bisa ambil alih ganti rugi. Nah, itu beban bagi beta juga. Berurusan di mana lagi? Terus, tara mungkin tong bebankan di perusahaan. Kehadiran ini, saya su bacarita dengan Pak Pejabat. Perusahaan pola kayu juga berdasarkan kuasa. Kalau dengan uang 10-20 juta lebih baik saya naik kelapa bisa. Tidak yang beta tunggu-tunggu tadi kan daripada saya pung pikiran sakit dengan bajalang, berhadapan dengan petugas. Sakit. Saran saja. Dan torang kelompok ini yang dulu saja tara rasa apa-apa. Cuma kaya saya dengan dia ini. Jadi, barangkali Pak Manajer lebih tahu. Beta potong Pak bicara terkait dengan Pak Mayer pung permintaan tadi. Ya, tadi beta bilang tadi, bilang kalo memang tarik paksa, ya jelas katong dari pemerintah kan seng ada undang-undang yang menjamin itu. Tapi kalo hanya untuk tong mau menyurati lagi, itu seng jadi persoalan. Cuma tidak perlu sampe harus lepas lebaran. Cuma beta hanya minta waktu karena besok beta ada ke sana, mungkin 2-3 hari ke sana. Tapi beta sekali lagi, beta bisa panggilan lagi. Nah, kalo itu pun juga, kalo yang kedua kali itu, katong dobol lagi. Dobol lagi, pasca sudah lebaran. Nah, itu baru nanti dia punya proses jalan itu seperti apa. Nah, begitu. Tapi beta pung kasi saran, Pak Pejabat, kalo memang surat itu harus tembusan ke bos-besar. Bagitu juga nanti setelah ini, Pak Manajer juga harus bisa sampaikan di bos-besar. Ada kesepakatan ini, tapi ada yang dengan Ikram ini belum. Jadi harus penekanan di Pak Bos supaya bisa ini apa, Ikram harus hadirkan sama-sama di masyarakat. Toh? Tambah sedikit lai. Jadi kan saya sudah dengar semua, toh, apa yang disampaikan oleh pimpinan di desa, toh. Jadi, katong harus cuma secara tulisan dan secara lisan saja, mungkin tembok bisa jadi saksi. Toh? Kalau bisa, katong secara administrasi. Bahwa katong akan taruh target di situ. Beta siap untuk administrasi, Pak Kades siap tanda tangan. Maksudnya secara tulisan supaya tulisan terkait pemanggilan tadi secara bukti bahwa tong lepas lebaran ini, toh, tong su sama-sama. Kalau saya seng percaya, mungkin surat panggilan kan su bikin saja. Iya, Pak. Maksudnya, pertimbangan panggilan itu, beta bilang tadi, beta minta waktu saja. Ya. Paham ka seng? Beta minta waktu, saya kasi beta waktu, karena beta besok masih ada kegiatan di sana. Jadi beta minta waktu 1 hari, setelah beta kembali, beta bikin surat panggilan lagi. Surat panggilan yang kedua ini. Musti pake deng pernyataan, maksudnya pake pernyataan supaya bagaimana? Jadi, aku rasa ini repot, Pak Betul. Jadi tinggal hanya komitmen saja apa yang Pak Dan pung saran tadi. Dua poin ini harus diputuskan salah satu sudah. Iya. Mau ganti tanaman atau kayu itu saja. Jadi nanti kalau itu dua ini tidak ada keputusannya juga repot juga. Kalau memang kelompok ini mau ganti rugi tanaman, ya kayu ini pun juga pending. Jangan di itu lagi. Karena nanti tambah repot, Pak. Tambah ini. Kalau memang nggak bisa, ya sudah, nggak bisa itu. Tunggu ganti rugi tanaman gimana gitu. Karena barang ini kan ada itu sih, Pak. Kalau menurut saya gitu sih. Kan ada tarik menarik. Iya, itu, Pak. Dalam paham. Jadi, intinya kan kembali ke anggota sudah. Iya. Persoalan. Jadi, sarannya Pak Dahlan tadi. Karena sudah terbeban dengan Pak Manajer, iya, kan Pak Manajer pung jurusannya bayar fee kayu. Kayu. Korban tanaman jurusannya Pak Ikram. Ikram. Kayaknya begitu kapa e? Iya. Kan sudah tadi. Kan kalau memang salah, bilang salah. Tinggal ini malam. Ya, yang penting saya tidak ikut campur dengan masalah tanaman, ya. Iya. Jadi menurut tamang-tamang, Beta pung su selesai, jang urus beta lai. Su tara mampu. Masih kong. Masalah ini torang. Jang kaluar dolo. Ini kalo bukan beta pung ruang, beta su bajalang dari tadi. Tamu ini sih. Lah, itulah beta bilang seng ka. Kalo bukan beta pung rumah, beta su bajalang dari tadi. Coba, ini yang di belakang ini. Yang di belakang ini coba, kan, coba, coba. Kamari lah, baik, mana? Sekarang kamari. Beta yang terjebak karena beta ini badan jalan. Ayo, masker semua, mari. Mai. Mai, supaya barang kalo bisa malam ini selesai, selesai. Masuk kamari, masuk, masuk, masuk. Mai, masuk kamari. Supaya sama-sama dengar ini. Mai, yang buka semua ini, Kak, masuk kamari.